Krakshalo bidhansabha aviation-o haste ni kotor kebengnai bodol Tripura mothoni MLA rokni sungmung no jawab na thangai haste ni montri okra Dr.Manik Saha shrai ke khwlaina kaje Tripura no Phekjaknai manwi ni seplejak khwlaina bagwi haste haphang zero tolerance raida thepanai hinwi sakha Krakshalo kebengnai bodolni ojamatai bo shengka haste o Phekjaknai manwi ni banya khwlainai rokno romna thangke borokni yago kubuk mani eba nangkukmani mani mamang tongo naimthang bodol kaisa suk koksil chamung asuk Phekjaknai manwi ni banya khwlainai rokno kebengi mungsa yaprina harjagya aboni yagulo kotor Phekjaknai ni banya khwlainai rok yogui thango abona tui haste haphang tamo yaprina harka abona tui montri okra saklaikha je Fatar haste ni Phekjaknai mani hasteo phaimani tei haste ni Phekjaknai mani fatar hasteo thangmani lamano mathangna bagwi haste haphang zero tolerance raida thepanai hinwi sakha aboni logi mungsasuk koksil chamung kasaya phano naimathang bodolni bwkhak tui Phekjaknai mani no kebengwi yaprina harjagwi tongo sarkisa swkangno khorok char Phekjaknai banya khwlainai no siniwi aroni bisingo khorok dogno romkha naimathang bodol Bureau Report Kokkhorang